Kamu mah kodang na hopat tuh sih. Gabi emang gabi. Asima rohani Tuhan dipertikan neng ro sarita bayi ma pas pasuna tuhami asabui musi dia kepertikan neng ro lebih belga pas aton nami laho pala soroha muda saruna hula-hula nabi buti ma aka tulang gabe mah jala horas akup ni horas dipartikan o dihamuna saluhutna amang boru nami rajai margasi hopping tunglas si tutu rohanami tutu dihami saluhutna horong ni hula-hula muna
nungatung marbunga-bunga tangan nami di bahai kamuna sa luhutna hami horong ni hula-hula muna. Mauliate matong pasahaton nami tu amat na martua debata. Asanggiat matong di hamuna sa luhutna keluarga besar ni amang buru nami Rajai Marga si Hobing. Asa toktong mamang di dia bihamuyak ka na maulay si ulaw muna. Asa toktong matuhat debata na mamasu-masu. Dia ka di hamuna sa luhut. Asa anggiat akatuara ni mang ihutotong lamar taba-taba kasilas ni rotar lumobi ma nang akagajang ni umur. Niya sa atong laos di bagasan tikyon. Di pasahat tamuna tu hami marhite ringgit siti suara tangyang nami matong dua mata na martua debata asa dohonon nami masongon hata ni situ tua tong asa mardalam masih Soeharto pengawal na marga panggabian horas mahami nama jalo sa luhut na pinasaat muna tuga dana madihamuna mangburu nami huhut mana mangalean kudima horas jadi ope mang pade nami alanunga tung siko behami asa bay damang magodang sitio hasa tanan